Ad nuɣal diɣ ad nkemmel awal. Awal tikkelt-agi ad t-id-nawi akk d inaẓuren. Deg ukmal-agi-nni aṭas inaẓuren yal tameddit n wass cennun tizlatin akkagi srid les pages Facebook-nsen i wid i ten-iḥemmlen. Akken daɣen atik ilmend n tefsut n 80, Lmulud Zeddak d yiwen gar inaẓuren yal tameddit icennu i wid t-iḥemmlen, i t-ittwalin deg la page Facebook-ines. Akken daɣen atik ilmend n tefsut n 80 ixdem-d yiwet n tezlit d tamaynut i d-yeffɣen iḍelli kan tameddit. Zeddak Lmulud, ma d akken ad tesleḍ-id, azul fell-ak. Azul a Kamal, azul i wid akk d-ittwalin. Ahat tuttra tamezwarut, ahat tfurṣeḍ tagnit, xas ulamma d akman, maca allaɣ ifeggeḍ, tizlatin tteffɣent-d kan waqila. Akka, tura teẓriḍ amek liḥala-nneɣ nekkni, nettidir s usefru, nettidir s ccna. Donc, taswiɛt-agi tefka-yaɣ littseɛ. Aql-aɣ deg uxxam, tuffɣa ulac. Donc, nessedhay cwiṭ i yiman-nneɣ akkagi, tikkelt d ccna, tikkelt cwiṭ n leqraya, cwiṭ les réseaux sociaux, yakk lli nettaɛraḍ nettawi-d lweqt, akken s-qqaren. Greɣ tamawt akken yal tameddit n wass tcennuḍ tizlatin i wid k-iḥemmlen, i wid k-ittabaɛen, xaṭer ahat d annect-agi daɣen ixleq-d aẓeṭṭa n tegmat, yal yiwen d acu i yezmer ad d-yawi d taḥjurt-is. Ih, tura naqal nebda-tt kan akkagi meḥsub, nniɣ-as ad d-nawi yiwet tezlit, ad tt-nefk d tunṭict i wid i ɣ-iḥemmlen. Yuɣal, tuɣal d tannumi, sya u sya, ssawalen-d, awi-yaɣ-d ta, awi-yaɣ-d ta, awi-yaɣ-d ta. Walaɣ belli yeɛǧeb-asen ccɣel-nni, dɣa nkemmel dinna, yal tameddit s tezlit. Voilà. Ala, ma wala daɣen atik txedmeḍ yiwet n tezlit d tamaynut ilmend n tefsut n 80. Oui, d tajmilt i wid akk inuḍḥen di tallit-nni, axaṭer ma tmuqleḍ meḥsub tafsut n 80, sin i yebda kullec. D tafsut n 80 i ɣ-yeldin allen, d tafsut n 80 i ɣ-yemlan abrid ad nawi. Tuɣal d lsas i tedyant-nneɣ d umennuɣ-nneɣ. Donc, ɣef wakken walaɣ nekkini, ur ilaq ara ad tt-nettu, aseggas-agi wwḍen 40 iseggasen ɣef tefsut n 80. Ahat lukan mačči d lekmin-agi, lukan mačči d aṭṭan-agi, ssarameɣ meḥsub ad nexdem yiwen wahil ahat meqqren i wakken ad d-nesmekti tadyant-nni, i wakken ad d-nesmekti taswiɛt-nni. Acu kan imi akkagi, yal yiwen ad tt-isfugel akken iwa, akken izmer, akken yufa. Nekk nniɣ-as acuɣer ala ur xeddmeɣ ara yiwet tezlit. Twalaḍ meḥsub, nezmer ad d-nini tura, ilemẓiyen-agi imecṭaḥ-agi irkelli i d-iwwḍen tura, meḥsub sellen akka s tefsut n 80, mi ur ẓrin ara acu yeḍran, neɣ acu iɛeddan, neɣ acu, anwa, amek yeɛni teḍra. Donc nniɣ-as, acuɣer ala ad sen-d-xedmeɣ ccɣel meḥsub un petit résumé, d tizlit, nniɣ-d deg-s akk ayen akken yeḍran, amek tebda, amek tedda, amek, anda tessaweḍ. Voilà, donc, ad k-d-selleɣ. Ad k-d-selleɣ a Lmulud, ad k-d-selleɣ. Voilà, donc, d yiwet tejmilt i wigad-nni akk iqedcen di teswiɛt-nni, u d asmekti daɣen, imi d yiwet n tallit ur ilaq ara ad tt-nerr di ṭṭerf, ur ilaq ara ahat lukan ulac avril 80, ahat ur yettili ucemma. Voilà, donc, ur ilaq ara nettu belli, imi d-newweḍ, aql-aɣ ass-agi nettmeslay s teqbaylit akken nebɣa, d-neqqar ayen nwala, armi ɛetben fell-aɣ, armi mmuten, armi ttwajerḥen, armi ttwaḥebsen yimdanen, i d-nessaweḍ ar wannect-agi ur d-yusi ara kan s wulac. Wagi d awal s wazal-is, xas akka tenniḍ, xas akka yella d akman, d acu kan ur ilaq ara ad ɣ-tezdeɣ tatut ɣef wayen iɛeddan, mi ad qqiment i lebda. Ur ilaq ara daɣen ad ɣ-tezdeɣ tatut, imi aseggas-agi daɣen d asmekti n lmut n Germaḥ Masinisa, daɣen ad tafsut taberkant, 128 n yilmeẓyen yemmuten. Xas ulamma akka mkul yiwen deg uxxam-is, maca ccfawat ad ilint deg wallaɣ, ad ilint deg wulawen. Eh ben oui, ass-agi le 18, donc ass-agi, tzemreḍ ad d-tiniḍ ass-agi i tebda tefsut taberkant. Nekk iḍelli di ldirect-nni xedmeɣ yiwen n srid deg iḍelli tameddit. Donc hedreɣ-d cwiṭ akkagi ɣef Germaḥ Massinissa, xaṭer c'est lui l'élément déclencheur du Printemps Noir. Donc rriɣ-as tajmilt, rriɣ tajmilt daɣen i wigad akk i t-id-iḍefren, i wigad yemmuten, i wigad yettwajerḥen. Ayen yeḍran di tefsut taberkant d tawaɣit tameqqrant. Ahat ad d-yas wass, ssarameɣ ad d-yas wass anda yal win ittekkan di ccɣel-nni, yal win yemmuten, yal win yettwajerḥen, ad s-tuɣal tejmilt tameqqrant. Daɣen, wigad yellan d ssebba daɣen n wayenni, ilaq daɣen, ilaq ad ttucarɛen, ilaq ad xellṣen, ilaq ad d-inin acu ten-issawḍen ad xedmen akkenni. Axaṭer ma tekkreḍ ad tewteḍ s rrṣaṣ ilmeẓyen i d-yeffɣen ar ubrid s ifassen d ilmawen, ça veut dire c'était prémédité, ça veut dire bɣan ad nɣen. U mačči d tamsalt meḥsub ad ssemsawin kan taswiɛt. Axaṭer lukan bɣan kan ad ssexsin meḥsub times-nni d-yekkren, yella wamek zemren ad d-afen tifrat. Acu kan, ɣef akken walaɣ nekkini, icebbeḥ Rebbi, déjà les événements-nni, c'était provoqué, c'était de la provocation. Donc, ayen akken yeḍran, ur yeḍra ara kan akka weḥd-s. Ça veut dire, llan yimdanen, il y a des commanditaires, llan wigad yebɣan ad yeḍru, i isebbben i ccɣel-nni i wakken ad yili. Axaṭer ɣef akken truḥ liḥala-nni, mačči akken i bezzaf, bezzaf, bezzaf. Voilà, donc ssarameɣ wigad-nni irkelli yellan di teswiɛt-nni di leḥkem, ilaq ad ɛeddin di ccṛeɛ, ilaq ad sfehmen acu ten-issawḍen, anwi-ten, anwi yettekkan, dans quel but, acu i d iswi n ccɣel-nni. Akka tenniḍ, ulamma tidet ad tali am zzit ɣef waman, ilaq ad d-tban tidet, acuɣer i nɣan ilmeẓyen, acuɣer i s-sxedmen akken i xaṭer refden ifassen-nsen d ilmawen, nudan kan ɣef izerfan-nsen, d acuɣer d tazzla idammen. Lmulud, tazlit-agi txedmeḍ akkagi ɣef tefsut n 80, txedmeḍ-tt ussan-agi kan, neɣ d tazlit tettwahegga acḥal aya? Heggaɣ-tt ass-nni, juste uqbel akken ad yebdu le confinement-agi. Donc, ça fait واحد, à peu près un mois, un mois de ça, voilà. Voilà. Uqbel ad ɣ-tt-id-tecnuḍ, a Lmulud, ahat ẓer ma tesɛiḍ kra n wawal ad sen-tiniḍ i wid i d-aɣ-d-yettwalin akka lawan-a, ilmend n wekman-agi, akked anatik ɣef useḥbiber ɣef yiman-nsen, ɣef twaculin-nsen, akked anatik ur ilaq ad ɣ-tezdeɣ tatut ɣef wayen akk iɛeddan. Tura ayen ad asen-iniɣ, ad t-iniɣ tamezwarut i yiman-iw, aql-am nutni, aql-aɣ akk deg yiwet liḥala. Di tegnit-agi, ala akman-agi ay d ddwa n waṭṭan-agi. Donc, ad sen-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, ilaq ad qqimen deg uxxam, axir ad teqqimeḍ deg uxxam, ur tehlikeḍ ara, neɣ ur k-ittaṭṭaf ara waṭṭan-agi, wala ad teffɣeḍ, ad t-id-tawiḍ i yiman-ik, wa ad t-id-ternuḍ daɣen, ad t-id-tawiḍ, ahat, i twacult-ik. Aṭṭan-agi d yir netta, yewɛer aṭas, aṭas. Ccɣel, am akken i s-qqaren wat zik, d lgerra mebla karṭuc. Donc, aql-aɣ nxeddem lgerra, mais s ifassen d ilmawen. Donc, ssarameɣ ur tettɛeṭṭil ara liḥala-agi ad tɛeddi. Nessaram ad d-yaweḍ wass anda nuɣal irkelli ad nemlil, nuɣal leqdic-nni-nneɣ irkelli, ad nuɣal ar tuffɣiwin, ad nelḥu, ad nemlil, ad nehder, wa naẓ ar zdat. D'ailleurs, txemmem am yiwet tezlit akka. Ad tɛeddi zzedwa, ad d-nuɣal ad d-nemlil akk imeddukal, ad nfares ddunit. Voilà, imeddukal, exactement. Awa, tizlit-nni tgerrez a Kamal. Ala, tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant a Lmulud ɣef leqdic-inek, ula ttḥadar iman-ik, sslam ɣef twacult-ik, tanemmirt tameqqrant. Ahat acu ak-iniɣ, ad ɣ-tt-id-tecnuḍ ihi tezlit-agi, Tafsut n 80, neɣ ma tesɛiḍ lḥaǧa ad tt-id-tiniḍ uqbel ad tt-id-nesɛeddi? D acu ad d-iniɣ, ssarameɣ ad sen-teɛǧeb, ssarameɣ ilmeẓyen-agi, les jeunes-agi irkelli, ad afen ahat tiririt i yisteqsiyen-nsen ɣef wayen yeɛnan tafsut n 80. Wa k-d-iniɣ a Kamal, tanemmirt-ik, tanemmirt ula keččini ɣef leqdic-ik, ula keččini testedɛiḍ-aneɣ, zemreɣ ad d-iniɣ yal tameddit, tanemmirt tameqqrant, ttḥadar iman-ik, wigad-nni akk iqeddcen dinna daɣen akked-k, ama d Farid, ama d wiyaḍ irkelli, a wen-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, ula d kenwi daɣen, neḥwaǧ-iken. Tanemmirt tameqqrant i Lmulud Zeddak, aḥuddu aḥunnu fell-ak, ad temmektiḍ akken yal tameddit icennu-d tizlatin i wid t-iḥemmlen, d ayen i yessefraḥen aṭas, mi akkagi yal anaẓur yessama nwali, xeddmen ɛla ḥsab tezmert-nsen i wakken ad zzuznen wid tt-id-ttwalin. I lmend n tefsut n 80, Lmulud Zeddak yuɣal-d s tezlit d tamaynut, anida d ccfayat, d asmekti ɣef wayen iɛeddan, i wakken tisutiwin d-yettnekkaren ur tent-tezdeɣ ara tatut, surfet-iyi. Ad ken-ǧǧeɣ ad teslem, ad twalim tizlit-agi, Tafsut n 80, d tizlit tamaynut n Zeddak Lmulud.